Juju bekkunore. Juju. Besi lamba sugurot no jeinei mui topic-ot ejong, tumi hoito headline-an degor. Ta amar ecche alochonar topic olode ei je ei Sontu Babu army gunor sohojogitai je Kaokhalit ina hoide adhipotto bistar guribatte je senabahini sohojogita loi UPDF-or ugure hamla. Tar pore iyenor ingit hi? Te senabahini gune hi message dibar sadon ama Parbotto Chottogramot? Te Sontu Babur prekkapottan hi, tar bottoman obosthan hi, te hi chinte bhabona gorer? Te sei loge aro ekkan, aro diyen sobcheye guruttopurno bishoy ama Parbotto Chottogramotte, siyen olode ei je Bandorbanottun JSS, UPDF, Gonotantrik, MM Larma dolor jidukko kormi agon, sigun dabeder, dorer. Te siyenor ingit hi, siyenor prekkapot ba obosthanan hi or, hi odo jar, ba Bangladesh Senabahiniye hi porikolpona guribatte jar Parbotto Chottogramot, nahi ami sondeho guritte siyen hi Rohingya gunore je sohostro songothon banei dedon nahi tarare siyen gojei dibatte, hubei ekkan hi nang hoide bhoyaboho poristiti obar sombhabona obo bili mone gurir. Te ditiyo bishoy olode ami hobor pei, degitte ei goto hille Arakan Army gundoi, Arakan Army gundoi hi nang hoide ei Chin Liberation Army guner hi nang hoide Bharotborshot hi nang hoide tara okkor signature gojjon. Te siyen ekkan khub guruttopurno hi nang hoide message bohon gore amatte. Te se bishoye ecche alochona guribong. Te mui bego agedi iye Sanjoy da idu jembe olode Sanjoy da. Ei je Sontu Babu, ei je bortomane senabahinir hi nang hoide kondolot somilogoi, senabahinir sohojogita loi te protipokko dol hi nang hoide merar. Tar pore ekhono porjonto te adhipotto bistar hi nang hoide dhori ragibar chesta gorer. Te amar ikku somoyan do okko ona otit buli denei de hi nang hoide ama andolonan begoban gorana, amar ikkono sei punno sahitto sason andolon kimba chukti bastobayon hi nang hoide onyo kisu bad dinedi, ei je hanahani maramari motadorsho bhittik hi nang hoide sinte dhara bad dinedi amar dorkar te poristiti sapekke ei bhu rajnitikor prekkapode amar ostittor lorai ar hi nang hoide bhumi uddharor, amar matribhumi purbo purushunor bhumi uddhar guribar se somoyan ecche bili mui mone gorong. Tor ei Sontu Babur prekkapot, bottoman prekkapot nineni tor bisleshon ekka hoisa. Dhonnobad Priti Babu. Accha, jai hok, bishesh gurinei goto hille je ghotonan ghodilo, se ghotonanot ami jen degilung, hi hoide, senabahini, Bangladeshot je senabahini, mui do sigunore senabahini no hon, mui ekka doholdar bahini honge. Tara olode amar Hill Tracts-an dohol guri agonde, doholdar bahini. Taralloi siyot Sontu Larmar je ei sosostro group, sigun ek somare jeinei je tara UPDF-ore hamla guribatte siyot tara prostuti nejeyon. Ebong se prostutir ek porjaye jeinei je siyot tara maramari oye. UPDF-or manuchchun loi, jara siyot iye agon, sigun maramari oye, maramari onei oi iyot hoyekjon hotahoto oyon bilinei ami mane hobor peye, jodio siyan potro potrika temon bhabe no eje, bishesh gurinei army-o nahi hotahoto oyon, sedokken ami hobor peye. Te iyanor ingit hi? Iyanor ingit olode je sorkaror je army-une dirghodin dhuri amare amar moddhe maramari bajei dinei di griho juddho, ei jiye raine rai, ebong amar moddhe bhratrighati songhattan jordar raine rai, je iyot amar moddhe divide gurinei amar maramari gurinei guri dhongso guribar je prokriya, te se prokriya aro besi poriskar bhabe dega jatte ai. Orthat ami otidiyo dikke, jemon ei 1989 salot ba 80 dosokor sejendi, 90 salor poilendi gurinei ami dikke de, sekkene ei army-une jekke jela porisod goton gotton, se jela porisodto jekke jonogone no manodon, kimba sei somoyot bottoman Sontu Larmar je PCJSS, tarao sibe birodita gocchon, Pahari Chhatro Porishod, Pahari Gono Porishod ebong Hill Women Federation tara birodita gocchon. Se birodita gotte jeinei je dega jiyede, sekke senabahini-une, orthat doholdar bahini-une, hiju amar ei jummo torun, mane jigun tara hi hobo tenga poije loi sorkaro hoda hon kimba bibhinno dhoronor ei drug madogo asokto sigunore ninei tara ek somare operation-ot jedak, orthat jummo-unore ottechar nipiron gottak. Se ghotonan, goto hille ghotonan, se somoyor hodani abar soron guri der. Orthat ikke dega jatte amar jummor je hono ekko dolor kormi senabahini loi ek somare jeinei je aro onno dolor kormire akromon gotton doi. ba ucched guribatte, dohol guribatte, sedokke dhoronor ek somare ham gotton. Goto hille se ghotonan poriskar guri diya jiye. Jodio siyan er age hoite soler, soli icche, hintu siyan ei manuchchune sebabe poriskar bhabe hoito no degon. Jemon, iyot je ancholik porisodot boi thana, sorkaror sohojogita lonei loi mane grihojuddho porichalona gorana, orthat army unor je asroy prosroy thenei grihojuddhoan dirghayito gorana, siyan do soli ejer. Siyan manuchchune hoito sada soge no degon, orthat sorasori no degon. Hintu goto hille je ghotonan ghotilo, se ghotonan do ekkebare poriskar bhabe deha gelo de tara ek somare jeinei je hamla gotton. Ek somare jeinei je arekko dolore hamla gotton. Siyan goto hille ekkebare sosokke poriskar bhabe dega jiye. Te haje iyot ei ghotonanor ingit dette hi je senabahini une hono ekko dolor sohojogita lonei loi, senabahini une hono ekko group-or sohojogita lonei loi, tara jara andolon songram guriye, orthat jonogonor ei pokke je shokti, okko pokke je shokti, ekottor pokke je shokti, se shoktibore domon guribatte tara nuo gurine aro ham suru gocchon. Ei ghotonane siyanore, siyanoi ingit dette mui hom biyai. Apatoto ei ghotonanor poripekkite eddur porjonto. Okay, dhonnobad, Sanjoy da. Ta mui tottun arekkan je bijir guribar sange, siyan olode ei je bottoman je prekkapottan tui jiyen hole, tui jiyen explain gurile, siyen iye, hi effect poribo somajor moddhe, siyen jodi Sontu babu jari ragai di oi. Sontu Larma jodi ba tar netrittin PCJSS jodi siyen jari ragai di oi, siyen hi probab poribo ama jattotte ba Parbotto Chottogramot? Obossoi, siyanot do mane obossoi probab age. Ami je goto bosoror je July Augustor andolonor phole Sheikh Hasina sorkar potonor phole je joar Bangladeshot suru oye, Parbotto Chottogramot suru oye, se hoite bishesh guri satro une je ekottor dak diyon, se hoite ami jatiyo oikko hoda hoi jir, ekhono porjonto hoi. Goto hille je ghotonan ghotte, se ghotonan jodio mane senabahini somare ei hiju manuj sosostro group ek somare jeinei arek daire matton doi, se ghotona ghotte. Tar poreyo ekhono porjonto okkoan joruri age bili mui mone gorong, okkor ekhono hono bikolpo nei. Tuktak ei somosto ghotona, ghotonar sotteo ba jela porishod, ancholik porishod kimba sorkaror sohojogita thana sotteo brihottor jatiyo oikko ekhono joruri. Brihottor jatiyo oikko chara amar hono andolon songram, boro dhoronor andolon songram no obo. Tumi nischoi dekko je goto hoyekdin agendi ei je tui jodi je hoi jele goi je Arakan Army je tara ecche Arakanot jara andolon songramroto ebong Chin State-or jara Chin National Front tara je andolon songramroto sigune Bharodor Mizoramot boneboi tara okko obatte tara ekkan siddhanto grohon gocchon ebong se siddhanto poripekkite tara ek okkoboddo guri ham guribek, orthat ba Myanmar-or jantar biruddhe ham guribek, se dhoron tara ekkan porikolpona kimba siddhanto loye. Te iyot ami jara ecche JSS koi kimba UPDF koi, Ganatantrik UPDF koi, JSS, MNLF, Larma hoi, te ami hitte egottor oi nw paribong. Karon ami di hitte je senabahini une icche bibhinno bhabe amare ei divide gurinei guri amar moddhe maramari lagei dibatte tara ham saladon, bibhinno sujog subida dinei tara se hamon prokriya jari rayon. Te siyanor dara je jatto dhongso oi jalloi, se jatto dhongso oi jatte ami degir. Te ami hitte egottor oi nw paribong? Se senabahini se ei salottun, orthat amar moddhe dhongso gorana je sal dedon tara, se salottun ami hitte bair oi nw paribong? Mui mone gorong se salottun bair ona haman ekhono joruri age ebong obilombe siyan bair o puribo. Ami bishesh guri jara ei social media dirghodin dhuri egottor hoda hoyeji, tara pokkottun ebong ami mone guri de siyan joruri age. Te aro se somoy ami ekkar guri hombe, iyot dega jatte amar parshobotti rastro Bharot olode hi hobo geopolitically onek shoktisali rastro, ebong teyo amar moddhe okko obatte dirghodin dhuri bibhinno te kola kousol gore ebong bibhinno bhabe teyo chesta gore. Je chestar ongso ijebe tumi nichchoi dekko se Bharodot hi hoide ostro dhora pore, Bharodot icche mane bibhinno manuj dhora potton, Bharodot icche mane drug dhora pore, Bharodot bibhinno dhoronor tarar proti mane jigune okko birodhi, jara songhatponthi, jara hi hoide amar moddhe bhratrighati songhat je raibette san, tarar biruddhe nana dhoronor chap proyog gore, siyen tumi nichchoi dejo, bibhinno bhabe ini olode potro potrika ejiyegoi. Te ei somosto onar poreyo hittey mane ekko dol tara ei je Bangladesh Senabahini loi ek somare jeinei je arekko dolo biruddhe akromon guribakkoi. Iyen olode obossoi ekkan probab puribo. Karon ei probabban olode idikken guri puribo mui siyan hongotte. Orthat ami je jara jonogonor pokke, jara okkor pokke, sadharon jonogon ebong je somosto party-un, je somosto party kormiun okkor pokke, sei somare satro somaj, jubo somaj je okkor pokke, siun ek pokko. Ar jara ei senabahini loge thenei te sorasori senabahini loi ek somare jeinei je jonogonor biruddhe ham guribe, jara okko pokke tarar biruddhe ham guribe, akromon guribe, iyanor probab sudur prosari. Jara se haman guribak, senabahinir pokke thenei te senabahinir sohojogita gurinei guri okko birodhi ei pokke ham guribak ebong okkor pokke shoktir akromon guribak, siyanor probab sudur prosari. Tara se hamani gurinei, orthat senabahinir sohojogita lonei loi tara Parbotto Chottogramot honodin tigi thei nw paribak. Tigi thana sombhob noi. Karon siyot geopolitics-or karone, jehetu Bharoteyo nw sai siyan, ar Bharotor iyan se okkor biruddhe jana olode Bharot birodhita. Ar se Bharot birodhita gurinei guri Parbotto Chottogramot hono jone senabahini loi hatiyat milinei bile ek somare jeinei je hono ei sombhabona nei tara tigi thebar. Ebong siyen jonogon jodi chinnito ole bobissote tarar je sudur prosari probab poribo, tarar poribar hoite, tarar bibhinno dhoronor je bebsa banijjo ba ei jatiyo jiyeni age, se bekkanir ugure se probabban poribo. Jonogon jodi ekbar chinnito ole, tara ar bobissote tigi thei nw paribak ar, bobissote ar se somosto sompotti, emonki jibon man family, se ar ai nw paribak ar. Haje ei ghotonaganor probab onek sudur prosari. Tarattun mui abo janembe, ekhono okkor pokke jehetu ami hoda batta hor, se somosto hamani bad dinei di, orthat sorkar senabahini loge nw thinei, ekhono jatiyo okkot ejana dorkar, ebong mui tarare ekhono jatiyo okkot ebatte ahoban janangor. Dhonnobad.